Tegu on kolme kunstniku näitusega. Kunstnikud on Indrek Aavik, Edgar Juhkov ja Kaspar Tammsalu. Nemad kõik kujutavad ümbritsevat maailma üsna kirjalistlikult. Koos olid nad Eesti Kunstiakadeemia magistrantuuris kursavennad, kuigi lõpetasid selle kolmel järjestikusel aastal. Kõik nad kolm omandasid bakalaureusekraadi ülikoolis, kus pandi võib-olla Eesti Kunstiakadeemist rohkem rõhku just tehnilisele oskusele. Edgar ja Indrek lõpetasid Tartu Ülikooli maaliosakonna ja Kaspar Reepini Akadeemia Peterburis. Et neil on siis selline huvitav segu pigem tehnilisest aluspõhjast ja siis Eesti Kunstiakadeemia sellisest pigem kontseptuaalsest magistriõppest. Ma arvan, et tänane maalikunst võrreldes nende teostega siin on pigem väga installatiivne. Kaasaegsed kunstnikud on hüljanud traditsioonilise formaadi, nad tulevad oma maalikunstis lõuendi ja raami pealt ruumi. Ja need teosed siin ja kunstnikud pigem on jäänud truuks sellele klassikalisele maaliformaadile. Et on raam, on lõuend ja muud trikitamist ruumis ei toimu. Pigem ma näen seda praegu niimoodi, et nad julgevad tuua galeriiruumi kaasaegse maali, mis ongi lihtsalt maal. Näituse külastaja võiksid leida selle, et kaasaegne maal võibki olla mõnes mõttes nii lihtne ja nii tavaline. Ta võib olla lõuend raami peal, aga et on ikkagi kaasaegne. Et tänapäeval 21. sajandil tegelikult võib teha kõike ja võib seda teha hästi. Indrek, kes nii on selline uitaja ja võib-olla ka kohati öise eluviisiga kunstnik, siis temal on sellised küllaltki sünged maalid autovrakkidest. Ta ise ütleb, et ta on selle näituse puhul pannud rõhku sellisele deformatsioonile. Siin me näeme siis pigem sellist inimtekkelist deformatsiooni autode puhul. Me näeme, et siin on olnud inimene, aga teda enam ei ole. Edgar kujutab Hiina linna aiamaastikke. Need on ka peamiselt inimtühjad, väljaartud üks teos. Aga ikkagi me näeme siin seda inimese kohalolu, et on olnud siin ja Edgar ütleb, et tema meelest on see piirkond Tartus üks põnevamaid, aga see hakkab kaduma. Ja see on siis kõiks põhjus, miks ta otsustas just seda jäädvustada. Kaspar maalib inimesi, kes teda inspireerivad. Et me näeme siin nende inimeste väga otsest kohalolu. Võib-olla mõne pildi puhul mul on ka tunne, et ma just kui siseneksin selle inimese ootamatult tema privaatruumi, et mind vaadatakse mingisuguse hinnangulise pilguga või siis just ei vaadata, ignoreeritakse. Et võrreldes teiste maalidega siin on see inimese kohalolu väga selgelt tuntav. Me näeme siis seda inimest, kes võib-olla teistel piltidel on puudu, aga teistel piltidel on jälle näha tunda tema kohalolekut ja siin me näeme seda otse.